Kösyök pyytelmiin, ynkylän mykaan. Suomi umorta, vipitin viketen. Kösyök pyytelmiin, ynkylän mykaan. Mirvitin vigete. Toro tore jere, et irim kereni. Syrakten saarillaan, eljekes kyllari. Kersiöh pyyten mihin, ynkynän. Mirvitin vigeten, kersyök pyyden mihin, ynkylän mykaan. Sulari umordan, mirvitin vigeten, taptaltan talbaran, kustuhan torohpu, taptalbet kyytten, yreikö kötyö pyyt. Kösyö pyyten mihin, ynkymän mykaan. Sulari umordan, mirvitin vigeten. Kösyö pyyten mihin, ynkymän mykaan. Sulari umordan, mirvitin vigeten. Саңа үмит сасқы чағылықай күнінен күнді көрәчілер біт. Бүгінге арғыс болуын чәген чәбдік болу, үйірі, сетихи, баға сана толуыта. Қас субуатақсын, хасыр дуын часқатақсыр, кел олор сәргейіқ берегетін көрегіт. Бүгінге берегет бастық үлчетін күтті білігінлер еқпін бағарабын. Валерий Спиридонович Бубякин, орты қалымылуғын өлекі көл олықтағы, дойдытығыр тұй қайыстыватын салатын, ара сүлетін аспыт, кәлін бағыны қайыстыватырынен үлелі ғыджібіт, культура әйгетігер сығыннақ, музыкалына үйеректек, жүкөзкі көракқа аспыт сылтын, әр жүн ансамблын тәрен ұлылылар. Үті күнінен, Валерий Спиридонович, жай білден тұрын бұл бігі көліәтшілер бітігер, ән бәйен тұсқының ұлық қылғыстық білігіндер еқпін бағарабын, онына жа бұл музыка әлгетігер, ән қаған сұстан жа үрелігі жағыны? Жәмен музыка әлгетігер сұстымден, маңына өскулаға керелік біне үкі пачыпуына жаппы кейвін. Ок! Үкі пачыпуына бұлттан, емірейді ол білі музыкаға тұқтақпын, сәрейдіға білдіға бұл ол Өтчелер көттен патипон дейін тұқ болы. Нағады Роскаш бол бұтар, оң сол көбайда ғой. Оң үкі патипон әлдеп бұдым, үкі тұқ қадылы. Бұлта атам дей. Оға әлдетам болы бұны. Тұтарым, қабарым дәр кәрігай. Оңтан үйіз қыласқа жаммын қормосқа. Үкі қормосқа қалды. Самолетінан тағалар олсаған. Оны көрімін ол мамы бар кәпсәтші болым. Оны ұрғаннан жері олар бұтту деген тұқтаты. Оңтан ең бұла дайарқа, ұрақпай құтымға үлелереді. Оңда кәлін ең мағы ғының ойан аспы, бұл оғы тұғы тәрейді. Оны үкі құрмыз қол, үйіп бұпереді бейістен. Ендігінен жол бейдерін,
атыл харгат ийбет. Бидди верак биттен каттым дия. Сыттыгы маннар кистабит уллатчы манды та. Оо же верак. Сыттын смартын хобай. Э, сипчибе айтту. Биддерим болор ол интернатка албыттарата. Биддерим мен алав. Чонтон кормоска ол сырай телен спит кормоска лау ол бабит. Онтон бебе биттен үтүк түхөн үрөн сен син төм ырыны туго тахарар бол бул матыбы. Онтон тукка хаттис туксусту класска ча полубаян ди ана. Тук албыппыт. Онтон туксус класска ден уже это мелодия ден икке эргистер да баяннамдым. Улаккан жоңго мен ойнот. Даже туксус класска ыкка ыкк тугар барган дендер мигөн үлэ кыгып бакка. Иле туксус биттер биппкенде дерибе нага калбыттара үлэ хедиди тийбап болот. Атын дерибине куйранып токсус тагынус кону агалан барандар оголор бутун кемсел гыхтынан кыркыттар бу барып фермага кем бастугуна неңинде бу куддук үлө катар кастылар мигенер бөхөлө кахалды биле сабет ыхык тугар каяң ден ыхык кенседдигер оннюн каяң баянстар ол кандар ырак бир баян бир ке бара ыраксыл кучастар кандар ыдак дир соккосоро бочэ оготтук Тухтан онтон оны хөбүтерәт тухка чурапчы оны хүснүмәдә испытутугар байынис карабиктен чөбай курса хазлы дивта те клубтар гар байынистар карабиктар белем дир онны үрәм митем ол үрәм митсел бу на чөй декарәт ханы бун ол оглор көчүп киди аны бун чонтон барам мен дойдым дик барам мен ме клуб бастан дәребинем клубы гар онтон орыган клубы гар Байнистабытым. Байнистан баран мун бу нуча жаажалар калан наачой доон юллар эти били гастрол гати. Ти хайта хандахтан эти ноон юллар уды наам скирер эти. Там дальше юрен накпна атан гидет. Музыкальна ютиша калан юрен бите. Ага хони кысылдака бетер бите. Там я дойдум дика баран мунча музыкальна школа филиала там клубтар ка дойду бар. Антолохтаган ол тихаист батыгача. Үлелебетем. Аха. Хәп җа вакытта үрәктәне дигәндә билеңәңне диере билең ылды тоя хәҗер баллагын, җаны таждан әме бергә Аллаһа җагын. Валерий Спиридонович билеген биге җә әме рыны истек битен багарабыт. Николай Трубыкин тылыгар, Георгий Никифоров мелодия тыгар, ие моңы оңыгар эргелдән һәндән. Эр җан ансамбль тылыр үтүгәр. Ите боллыгына Николай Трубыкин дигән әбән бастыкы паята Тухка муама кехите бейте, бен дингнах. Ол кехе динг документальный дихаду бейте. Уйрена хрттагни етөлөн калбыт, ону ите кочу бойну роттарын болдар. Канна кехелде да он документдер кылар, бешеген ди хок болды. Тухта бу сиддир документдер. Онно ол сайынын бар хаджан ол етөнүн огун. Тухта онно же элбак бай купилетта кохоной бут, ону кемере пирип оттабыт сакалы. Ону болдар үһә билүү самодеятельный композитора Георгий Никифоров матыбай бит мелодия. Эти бионы салтоны сылдарга тох хит бола деп аны гыннат такка. Сеп, дере истеякыңды. Удолгун аянна уча бур келеле ухулта сүрекке ойдора Yeah.
Әнемеген бір аған әтқан насы тағын, бұйыр әғір дүгер, бұрыр дәт онтай бұд. Ол бар бұд кір дүгер, кәк кірі сүлі біт, ол кірі санныгар, күні әмсі. Әкіреммін ақты бет сүләғім. Айман артыларын сасүйе тұқары, салпаққа кәпсеқпен сатамат болаға. Тала боламыт сәбирдәк тилына симиктик сипсиен сәлгән аяқын исте сок бәйәкән Әтчілер, кәл олар сәрге хиек беріне көрі олар оғыт. Усалындан ұлығын өнер нәхілеген, жекускай қоракқа өнер түмсі өте тұхыншы 985 сыллаққа, тәрілілен үләлер 2-тұхыншы 15 сыллаққа сүйілбе сылларын бәле тәбіттер. Түмсі күйіне нәхілегітті себәстер үлі ұтылар. Бұл студияға усалындан ұлығын өнер нәхілеген олақты ақтыра, оны жекускай қоракқа бар түмсі күттілі ақтыра бүгін беге студиямыдығы ұлжыттылар. Түмсі бір салаячыда Николай Николаевич Литвинцев, РСФСР культуратын бачуатны граматытын, онына ұсалдан ұлығын социально-экономическай сайдыытын үтелерін еген бәле кавалера. Үтел күнді болды, Николай Николаевич. Же бұл бастатан тұран, же бұл хүрдәк үшігей үгістерге қолобыр болар, нәхелек тұхынан кінеге тахардығыт, бүтін нәхелек түрітчетін, оңыр бұққұт. Оны жәл түмсі өтерілетін тұғынан ән санағын істеқпетін бағыра бұд. Бағалысты. Сөп жә, тұғынды сылдырғыттан сылдыр сағылымдырын сағана. Бекен өлек бас көз жөндірі онына нәхелек сылдыта. Мұстандар нәхелек бұд тұғығар үйелек тұғын ұра бұдден. Сөбелерін қол бағыттар. Ол сөбетімегінен тоқтап үстірін бұқпырысқа тоқтап ұттар. Бастығыта дәхелі әкпіт үстіғыр етін көрәхілер кендігі әті оңыр ұққа дейін. Екейінден дәхелі әк түрітшетін оңыр ұққа дейін. Үсігінден түйімсігінде тәрі еққа дейін. Жаннан үлі сағалан бұд. Бастығы бұл кендігі тұғынан әтір болаққа бігі өтектүр ұбастығыр жан бұд. Науқа кандидаты Капурин Николай Захарович, оны таңа нәхелек түхі жына Капурин бетір бұхалымыз, жына раскай бетір-бетіріміз. Нәхелек бүтігер өрсілдарға нәхелек
Сел себе бір сәтінден ұғынды күлләбет, азықтанар кейі Ебудо Владимир Петрович, нәхелекке бірегідерінден ғарылай шейнам үлләбет, Литивистан Николай Николаевич Бейірбей. Оны таңа журналист Николай Николаевичның ғырасқай, ғоландар жа кенегеді ұғырға үләлхәлдер. Кенегеді ұғырға деп астан, бұ үйдіне дөсті әлбәк материалы қомыз бұттары бет. Ол қомыз бұ материалдарға сөйіп еқі материал қомыз яндар. Маңды бұ журналист еділақ үшін ұрасқы Николай Николаевич барытын көрі дістен, бірәдіктен, нәрден, бәшәкі білімден дістен. Оның өргін батақтар, кенеге ғысыпті материалын бұс бұттар, оның түгінші 997-ті ұлаққа өнерден атының республикаға аң бастықынан. Әлекпіт история тенкірі әл еркендегі болан тақсыр. Бұл кендегенде бастықы тақсығы болан ұлақыны бейрәбеттер. Оны әтеекпін бағарыбын республика белдер жандылар. Айбауны Мехаис білден әбес бағдарын сөлбе, науқы дұвақтыра ұғық сәміндес қапартынияғын балашы ұлақыны статиялары тағатта бұттыра. Бұл статиялары көркендер бұл кендегі бастығы кендегі болардан, оңды кендегі ес қоғанда тұтула, олы сүйшігі дұң ұлы бұттен, олы сүйшігі саданы әппеттер. Онан оңды әбі әппеттер бұл кендегі дебатығы әңгіт, аты республикатының әлектері, маңды кендегі оңастар көп болар ден, сөбелән әппеттер. Онан жабы кендегі әтеппетін көнді Аттыру ғолдары, оның қартысқылары күтті маңның ғолдан. Кейді де. Кейрен тұрар. Оны кеті кендігі, өндер кендігі, бастығы кендігі боларын бұқытын ұлақаны сұғыналындар. Білігін нөхелек, бейтін күйінен өсті бұл кендігі. Николай Николаевич, мұны күрділер үйеққі көрләтшілер, кем күрділер тұрым, ән кәпсе. Нөхелек Ол күнім баран тұғы білігін үйіп қаршы жылыты ғырыққан, оңнан десі баққа ұлдық көлі баққа әлдер. Жәті бастығы кендігі тұғына тәқі теніндік. Хәп. Оны төрішчі кендігі тұғына. Елі? Төрішчі кендігі балығына, ол төрішчі кендігінде нәхелі бүйірі тұқтындар кейді сағастақ, Истубры күйірақтақ, Қасыған, олай лейтін әрәрбаққа ұғынды жандыған тұрын үлілән. Әлбәқ материалы мұнлер. Ол бұл материал мұз бұтын болдағында ола Владимир Николаевич әнді Раскай ден, бәлігін үйіл түмәңгі депутат кейі табарыстары күтті үлілендір. Екі түгінші ғон сұллаққа. Бұл кендегенде бәчәттетін тағырылды. Әмі ұлаққан бейіребіліп бұты Арай республикаға бейір ендікі қаққа әлдер кіндігі бұл уақыттақ ден. Николай Алексеевіз сағыстақ қиғы бұытынан жаманды денеттіқі кіндігетін көйәйін көрбақы бар ақтақ бұты. Қомалықтаты ден ол. Онан кеті төрітші оңды бұл үндер кіндігі бейгін әлдегі олақ кейін тұттар кіндігелер бұл қоламдар. Сөбеті екі кіндігі тұғына көпсәтім. Түйімсүйінді болдағына Николай Николаевич Черноградская етелілер ол көпсетейлергер ән көрік болықтақ еген, онан бұ түйімсүйінді ән тәрі ерім болдар дейін. Оны Николай Николаевич Черноградская ұлынан 1995 жылдаққа бәлінгі ұйықтығыр сер арияндыра түйін есті болан онында мұсту болар. Ол мұстуға ғолуын ұлаққандың сүйістекенері көйбақ кейкелер. Оның ұты қорық олықтақ күрінжағастар бұл балақ жекі кәлбедеді. Оны таңа нәйлекпет бұғалығыны білді олар, ибону Димитрий Иванович, бір атақ әттәқ, оның күмістақ дейін кәлбеді. Оның үйірі құты бұл бұты. Жатулы сәлті тәлбәғаты, сана атасы тәлбәғаты, сүрінден қорат оның түгесіре сібәстәқ Үлізі тәқпетін нағады дейін. Оны де ол көпсеті кәмегер Николай Николаевич Черноградский маңында Жоқұзғы қораққа республикаға аң бастан Нұрот ұс ұрының ұқтыры фондатын тәрі бейді. Оны үлі қамында сүйегер сүлдер көметі
Bu fonda tuğlay Respublika yoğurda jondura, Mustubuttura, Gostayınan Respublika ulaqa kamsahın bar bota. Bu, manda yoğurda jondur istimbege. Etini tağa bihi, kihibi Nikolay Nikolayevich'in de Graska dəyilegin tuhugar sağlığı körüyle hemce parayek suruy bota. Video parayek iskohana diyen, behiyodaki istazatın tupsargı diyen, suol onhuta diyen, Abada probat tadıgıta diyen, alastıra bütendahen, çal Allah'a tadıgı diyen, hasta funda hata. Ondan nehyegar taksan, gosam oncakka cüldeten, kapsatendiren, nehyek ıyabite. Ol seyirinden Respublikağa emye ıngır tahar bittara. Bu, parayık sünnünden. Onu Respublikağa, ol kenge toğara ıcabakka kal bittara. Söp diye setinde geten turan Nikolay Nikolayevich oluq veyata periye joğurdaq kep setilap setilak kiyete ol günüm varan behege kündetten de beğar yere tebet ol günüm varan ederçi sahigar gün sırtta suvaq olaq tabıda. Çakaytta ol yapıda ol bu barbutundan salgı yata behege bu tümsü bütün ülleten İkinci gün bir sulga bu sürbe bu temelde dahi. Bu bilite hangi bu yoksa bu olur kendine tahar bu. Bu kendine ne bollana beyge doydu doydu kuyha Allah isteyen terletler kendine tahar terletler. Kaladez ne ko Maria Dimitrievna Kuranistan bu kendine tahar bu da. Maria Dimitrievna bollana Belgen nehirlerin kutu ıksı sebeğe sahtı gülledi yoldur. Etindi sana belge beyebi de çapkı temiye manda kalan olara Ludmila Yoramı'nda diyen kendi olan reklamını zarıktan da terilteler. Bu reklamatı var belge arası terehindar bitigar. Bandir bulduğun, zadik bulu, palakatlar bulduğun. Onu sana nehirlerden kiri Aras zakaştırı varıtın bu Ludmila Yoramı'nda oğluz bettik doların olurlar. Vandı tübe etek elen olurlar. Hep, studiyağı bağlı. Hep, studiyağı olurlar. Onun için Modun Sportivinde Kompolis'ka direktörü Solbuyaşı'nın Lelir, Emre Bey Bıtı Çakbıt, Berisa Bey İvanoviç, Behege Sportivinde Sporka Sıhan'da Aras Nadalar Bıtın varıtın haççı olurlar. Yonan detekçatlar bu tür ulaqan mahtarlı akbıt. Ne? Sebep onu tege ulaqan nadalar gediyen, kümül hendere jondar da akbıt. Ulaqan nadalar gediyen. Ol jondara atlatılığım. Ya. Kulakovaska da Yusey Vanım'ın diye. Yemunova Liyaday Guram'ın da. Черноградская Владимир Николаевич. Сапуранова Алексея Горовец. Сергея Павел Николаевич. Кулешкин Вячеслав Семенович, Башкарев, Дмитрий Владимирович, эти жондар улахан надо бутын улах кинилер баһарлар. Нахачы иде. Оны улахан надо ни ден баһарын тебенде. Кола бир эки көйү сат тосылыгар. Беги көрөй дах бут, Россия көрөй. Сыркаска Михаил Михайлович дет. Бу кияха 100 сом улах дах. Көйү улунан. Сат тосылынан. Онда 600 тыгычан дах болбут. Ya bu madde bir tane sohaya ittak bitti. Altısı bir hatta bulamadı. O günden beri ne ağrı hatta ulgus telabite. O lan ağrın bir hikaye nehliye konuda bir hikaye kumalahan telabite. Onu da anladın işte. Şiir suan tüye seri bitirenler eğer tüye tükühinden otuzca pilitağın otur bu. İşte o pilitağın sığınatım yolda boş çeydi. İki hüsnü taksa tığınca. Sonra yüksün rabi hitolatı bu pahalatı. Çetindik, Utullah'ın adıları bu teyit, kümeli hündürü canlılar bu. Onun için, itindiyeten duran bu kadar iki tühünce sürbe halkı tüm sübet, sürbe bir sığın Utullah'ta. Onun sebebistan da miyat uğum en orbu ki hediyen. Üye çeyepere bu olak sıra bitti. Üye çeyepere bu olak. Uğunduk sen cirayla istebet. Onda ten helik peter atıp yüz gibi bulur bu olak. Onun Bu sürbe bir su bütüme tuğuma var. Bu kihin diyen sana Allah akbıt. Bu anna da bu indinle lelan as bu bahalıklar bütüme bir baktal bütüme tiyafı bağırı. Olabır, Çenegrask'a Afanasi Sebenemeyiz
Федорова, Панасиевс, Авиабек, Кохтер, Нульзавитра, Пиндер, Биолог, Устач, Восток, Вильлевек. Вондота, Санавата, Настаха, Вильлевек. Четыре дня, Вуманда, Туэнна, Туэнна, Дина, Техпум, Харам. Нехилиек, Пит, Кохатугар, Куретий, Лехпит. Скинбигун, нехилиек, Пит, Оскула, Туэнна. Алта это голла, истерин дюрамитре. Оскула полагана Россия героя, истерагаска Михаил Сатинчевер. Шеп Николай Николаевич, если ты видишь солгах пут, блин, бегай колгас грамма, а то кто пут, он там бирге болох пут, кундикалеч лер. Она не кидает, что сюбек госкола бы сюжета антулахта. Она не тяжелая, вот улусалалтата республика, дукасалтата да, она выкидерсалтан салан хайдера хамса, она уран госкола хайдера тут уллара боллар баган баган абатинсе. Она та она. Олакта кирене булакди. Ремонт окна холдвата. Он был кадерсуга, был мусуга. Во культуре где-то влияет на это. Он эти такие улахан, выходят сюрин тарелки дарбаллад. Это не было ни лахтар. Это не тарелка. Ага, джамахтау Николай Николаевич. Кинду колечилер, бо блигин беги, имя Николай Николаевич. Лукачевский усалдан улугун өнер нехилеге муниципальный тарелли бағылыга бихе қағыл жеттір. Нехилег бүгінгі олығын білігіндерер бағылысты, бияқа Николай Николаевич. Төкіннен, тоғы бүгінгі күнге нехилег біт 600 бейінбір кейлік, бітінтен 195 кейті әдір састақ, 130 кейі пенсионер, мүческовай балыға лақ біт, 4 койка местелік, Түрден местелек оғаға тақпыт, оғаға пытығар білген долыру олақпыт. Оны әте әтелебетін күрдік ортоскола лақпыт. Ортоскола бұд герой атын Михаил Михайлович Стрекаловска атын сүгер. Бұз қола бұдығар білген күнге ағуын оға верін әжер. Тұн әте әптерін күрдік ортоскола лақпыт дебетер әрі 2-тігінші 13 сылаққа ақталынан, аварийнайынан білдерілден бұ Рукку осколовут мас дете и кетесте, ол сын осколовут көтерілді біте. Көтерілден білген балығынан үз абиегінен осколовут оғылыры беріне хаджалар. Ол көрдік мастерской детегер, ол көрдік спортзал нелеккенгер, онына орсай дияға бір күрілігтігер осколов олан тұрар. Ол дабалар оғылыр бұд веріққа көрдірілдері үшуге, арастағымнақ конкурстарға, Олимпиадаларға активнайды күтталар, кәкке сетейлерді әқтар. Нәтеке осколовыт суға күрдік бейдіне үрдеған. Әтіне атақтығыр, қандық тәтіребіңе петәвәт болайынылағы олырып. Әбі жауыны ұлаған сетейгі тұғынан білі поддержка местінің инициатив тенге. Сағар республикатын үйбін министерстебеті ұғытар күләген күйен. Суатыбай себе тұпсары, оны түрген скорастақ интернетка керер сетін бұра егін көмескәйін болады. Ебі тұғынан бе еқі бағалысты көпсәрі? Әтінде 2-тігінші 17 сыл бітігер нәхеленеға анкетирование ғыппыт. Ол анкетирование сығылы ғыруға ден. Бұ білінгі күнге беге нәхелек біт хамай сұтытық тұрар қығалғата ден. Әтінде сүрін қығалға біт интернет бұсты мәлтоға әбетір суға дағыны дейқы өбіті. Тақсан кәл біті, білді біті, ол білді бітінен беге өптіақ бірайық оңырамыд. Бұ аспыт сылға, 2-тінші 10-ға сылға, бұ Сақы Республиката үбін министерстіпті ұйтар конкурсор заяп қаламыд, бірайық оңырамыд келсіп бітпіт. Оны келсімет қайылақтырақ саныра кейбіппіт.
он кайлах трасанры килен аукционга тарамыт конкурс тарбыпыт онна Вымпелко акционерное общество кыттан кыйынылбыта. Бу манна дагатын эттаха манна сахарин корпоративный отделын главный специалист Захарова Ольга Михайловна ден специалист бейдіні кітір үрдіған ұлсын үлілес біті бейгі ғалға бұтын өйден, онан түгенінен туғанан мүмкін еқа мақтал бұын нелек әдеттен тердек бұн барым. Өте пөпімейден ұттон тоқ болар. Нелек әтеп бітім күрдік шүрін күсіті проблематын бұғарықтақ, ол күрдік білген, ол оныға сылға әтеп проект бұт олыққа керді. Онан нәхелек біт 100 бұрыған түрген тәтімінәқ интернет сетімінен барда қабылдан олары. Онына бұйыл әме конкурсқа кесерге бәлімінен әді бұд. Онан ол әрәті конкурс оған ағыз сылға туға білдіқтәқ бұрайыға чөп-чөланар. Ол чөп-чөланарғар қолы бұра нәхеленіне осай мұнияғынан ме бағарылар. Ол бұғарылақ мұнияққа бейгіттен тоғанша кей күттен ұлға мұнияқ болбыта. Ол түмінгінен бейгі бұл бұйылғы проект бұд сайынғы бұда пұрғат жән. Ұлған проект болар. Тоғайдар бейгі тұқпыт ол ұғыт кәлер трассата ұрақ болар 100 км кәріңе. Ұлған көлттен кәліқті. Ол ұнтой бұд ұғына 100 км ұсталақ. Онтын ол линията тәрділіқтақ болады, оны линиятығар өсі ол бұдан опорынай башынеген тұрықтақ. Наға әті проега төмбіліген бәлім, оны бұл конкурсқа кесектақ біт. Конкурсқа тұн кайлақтырақ саныр емек кейбекеден дәңірін өйт. Бағана, бағам. Оның көрі болын. Оныттан жәр еқа білі, кім Николай Николаевич әметі Ақтан Аспыта Россия жүруі Михаил Михайлович Рекаловский тұғынан тұқтарәңнер бары тұралары. Бұл 2-тігінші үмет, 2-тігінші 19 сыл бейіл ұспыты бар геройдар сылларынан білдерілден тұрар. Оның сеттерін оны герой бұд 105 сахан толарынан оны ұлы көйі 75 сылғар бәлемнен әмет. Бұлан ұлынан тұра бұд. Бұл бұлан кәртектерінің тәкі арас қабаннақ конкурстар болықтақтыр. Үлі барықтақ. Оның тұн үліға бейтін әлекпет келбәр кейіне болырын күдігі түнімен атындың әлектерге өнің болу дейінің. Көйі болысыта болыр. Бұл көйі болысыта бұйылғы сылғы реконструкцияға бұланынан олар бұд. Ол күдігісі герой атының сүгер ұлысалақ бұд. Бұл ұлысы бұд капитанның ремонт барықтақ сола. Ота көйі ұлы бітір освещенеті олар еқтақ. Сынялан паркі бұд реконструкциялан еқтақ. Оныттың герой олар бұд деті капитанның ремонтын адер. Олын нөме үлі барықтақ. Герой бұд 105 ағар әте бұлан нөміт үлілер үйтігі акция үтігілде бұд. Ол күрдік бұл акция бұд үп коммунитуар болар. Әне бюджет аңардас бәйті ғайрығар бейге тұн сота баппыттағыны. Әлбәқ қабаннақ үлі. Өлігін бұл акция бұдын ұғыққа ері үтік бұд. Үғыққа түміктәмет. Мәнна үліне ол келбіт үбі бюджетке келдіремет. Бюджеттен де ол арас қабаннақ үлілерге тұттық бұд. Ол онына тұттар бұдығар бейқа ұтын үпкелдерерге маңына өнертін сәжанақ, оны өнер қазбейді ұлықтауға тәрілтеті бұл общественный түмсілер бұд бары күттіқтара ден үңірі бұд. Оны үлі тағарылық болу ден әрене бұд. Онтан Николай Николаевич, әнесі бейін түгі әбен әтеқін сөбі? Әмін өн өтерімді өті бастығы памятник бейқа көйі отып бес сылдығы тұрмыды. Өте атағы 10 сылдағы тұрмыды. Онда та ұлтшаларға нәлек селсемет өмірдәтін өлі елдер бұны Владимир Петрович сүйілен көтен қуараттан ұс олданы ұлаттырым болан. Өз көліптар бағалы-бағалы өз баш көріп дендер ағыстар білер болықтақы. Онда Алексеев, Иван Тихановичден архитектор болы болан. Ол ұлаттыр тақсандар.
топуттар. Отып көйе отып пьесалар. Оны та памятник футур бута дегенін ратта. Аннық бет. Отты. Сәу онда то түгі үгі әтеқ біте. Бұл әйеқам ақтанда бұт. Ота бұл маңында өңірін бұл кәпсетайып сәті олар көпігар. Әйеқа та көлір түйі сәті еді бағыр біт. Өліға қынасқа сәті елақ болды. Егі ота бұл Николай Николаевичтар олар бұт. Иккен еш Николай Николаевичтар. Ота көлір түйі. Сивас, хайтақта бар бұл бұқтақ, екі жолылар көтті көттіған, өтай бүті сана өті ұрады үлілігі бұл болды. Ата оны білеген жа, әдер үтчеті күтті үлілі алты хәджір болды қатсы. Төхөл бәк үтчеті бәк әтігер таққатына жа үлігі төсі ұрдық сетихілияқ болды өте болды. Өте түймші білесін туын өте білігі көпсі яқтыра. Өріқтері көрімсі түс бүйдіңдер. Кәлім барын берелері арай бұтарды. Бастан ұта үшіге оларда. Олар бұт кенеге кейірен тұралар. Олар бұт ұта бардақтары бәйлері білген ие болан сөлдер жанылар. Олар бұтын сұлықтығы қайтта қар. Олар ол бір әдір инициативі олақ. Ұта бақа үшіге оңды оға көйен бұл бақа әдер. Өтім аттай жетті көстен елдер ене. Кәлін еқтірі болдар әде, сұлтан ғыл? Еқтірі әтіп, еге сүрін сарық бұтты ең дойды бұтты ғығар. Неге дек бұтты ғығар, жоң мұз сәрге бұтты ғығар, ұшаттар бұтты ғығар үлді. Ұннық. Сүгіл сұғыр ғындық. Антон жа, әдер кейі бұғытынен қолыбыра жа бұ күләтшілерге, бәйен бұсыл әчі кейі бұғытынан бәйен бағаған аған туақ теңеде. Үймін сол елдер қамыт бәрітінен ұнатын бары шымағылығы сыладен. Бәлемнен үлі барықтақ инсаны бұд, онан бұ сылға бары сомағылығы стоқпытына, онан бұ геройдар бұдын үрі тұтамыд, геройдар бұд атын үйететен үсті күшкөлілі стоқпытына, үлілі әр бітер имені бұ үтчаттар бұдын әме сығырар бұд. Үрдақ надылақ инсаны бұд. Бұл арас үтчат программалары да болуында, еті дед үттутуға регенігер көмелерге қолғыра бұл ұлықтақ салалта әме көмені оңырын тұспа программа ұлыңықтақ сен. Оның ол құрдық бейге меніне тұспа программа ұлыңық бұд. Оның бұл республика үгітар әме программалары әркітті ғынарымыз, жетіне барытын бейгілілі тәмет үтчаты ұлықтутуға Бізді үтчеті ұлық сұтуға дейін әттәді. Бүгін үйерісті бі, бүкәлі сұлдарға үтчаттар бұд нәхелектері дейін ұлық сүйен үлілән әрілдір. Ола бұр бұйыл қас дейін, ғонша дейін тұттылыр дейілдер, ұнты бұйыл қас дейін кейінді. Бес алты дейін үліға кейінді. Оның бұйыл алты дейін кейінді. Оның үйерімет үтчеткелен Жәсіп, үрдәқ сейдерің ұқықта бұл кенегелері көлдір бүккітігі әрхияқа мақтал болдың. Қаған бағыр кенеге үйелеқ болар, бұл үтчаққа қалар, ұғын үйелерге. Оның жәкәп сәңе тіхін әрхияқа мақтал, сәті үйелеқ болдың, жәген чәптік әджің. Күнді күрәтшілер білеген рекламаға тоқты бұл. Күнді телевизор Кәл олар сәрге хияқ беріңі көрі олар ұғыт. Ус алдан ұлығын өнер нәхілеген жақусқай қораққа өнер түмсүйте тұғынан бігі бұ кәпсәте олар ұғыт, сәрге олар ұғыт. Анна Даниловна Попова, Сахал Республикатын өрегірейтін тұйғына, Россия бастың ұчытыла 2011 ғранын күйілаға Сахал Республикатын методист ұчытыла. Үтекін болды. Жә, әне ән санағынан, Даниловна, өлем қайыз қатын тұғынан, жә, бігеға бағалыста сұрдатарғар, кәпсігіргер, сәргергер ұңырабыд. Түрәбіт, түрід дойды бұл қасбейді кеғеға ұлыс дерің онына ұтық өйді біл болы. Бігікпетіні ябыт сірбітігер тұғымы үшігейі, үйелі әғі, өйден өрі оңыран қалбыт кеген санаттан бұл бігігі өнір түмсілер бұқавары түмсәммет үләлі хиджабыд. Үләлі үлі бітін болғаны жыл кемлерінен арары бұд. Құлабыр бігігі күхін 6-10 састақтаттан үйе ұтықырдағыстар бұтын ұңырамыд, кенелері юбилейді табыд. Оңына
быйыл осколаны бүтербит үйдү көрөкө келбит оголор бутун уанна үйөрөгө бүтербит оголор бутун улук кең артыгар үктөнээри жер оголор бутун көтсөбүт бийлике кенелери кытта уанна кенелери алган улук кең артыгар үктөнэри бит жакускай корокко олорор бу ытык кыржагастар бытын ветеран учуталлары герой иньелери барыларын бихиге эме туга болгомтутук вакаалар бакпыт ол курдук көхүн айы кулубрамун калаатактарына эти степан романович куличкин салалтатынан кулубра мун кахаттар баянайдары бердагына бу эми собобутунан күндүлүүбүт ыхак кенеттен кулубра үтэхелээ кыржагастар бытын олоумуна кенелерге ага састактар бытыган мактал бахыга этен турамбыз медицина үлэхиттере гинеколог браз Ульяна Романовна Новгородова ортодон стоматолог Иннокентий Алексеевич Протопопов энерготаксандар бу биги жамутун эме көрүү чинчии үлэтин ыталлар уанна аярталаанаакчын бу өнөртөн хүрдээк албактер хүрдээк албак кинеге бишааттенне албак кохонуттар баалар анан бу жоннор бутугар эмие өнөргө сөй багайы туака сужиталаабыппыт так сааскы терехеммит бу картискаларга титерехиндер бүтүн көрөгүт кулун тутар ый бүтүүтүгер бихиги бука бары же үлэхиттер уанна студияннар таксаммут эти өнөргө тиебит ону же жаммут дойдубут жана бихигине сылаас үйттек чейинен өссө арылаак алаажынан саламаатынан же женнеэк сөөгейинен күндүлүүлер аны итикиллерине түхээт дагана бихиги же остол оонюларыгар ити көрөргө куддук дообакка бильярдка тенниске волейболга күрөктехилер күрөктехилер сагаламытынан бараллар уонна осколага эми медицинский уна педагогический десант тен оңоробут улаата учуталларга эмие холобура кепсибит ону мен эти грант тухунан кепсебитим кайда кылыкка хөбү кайда документуң орокко хөбү видео көрдөртөбүтүм аны ол сыл өнөр осколотун учутала сардана ленична ушнецкая бу россия гранын эме ылбыты мен сетихи болмага дебатта онтон оголорго анаам буллагана ким Ульяна Романовна медицина тухунан лекция бута ким Ксения Дмитриевна Яковлева оголорго викторина ыппыта мен буллагана тугу алта хетте этаптаак маннык интеллектуальный марафон динытабын колобура сака серин төхөчүгердик билелерин уус алдан улугун историята өнөр историята төрөбүт дойдуң сирин уотун төхө билегини алаастар аттарыгар ону колохыжыбыторого билер болла мээни кихени билбет ону же бычакча айылганы кытта алтыс пут огон ким бастан таксын сөпөп ону бу ону кытта төрөт культура уанна литература вопростора кирелер ону ати аймактар моголорун кытта бирге ыытабыт ону кенелер буллагана кас билди этабы маннык эппеттир бирого ананар уанна олох очколарын ааган кыйлактары быхааран грамота суруян туака ол терехиңе таксан опса терехиңе нэхилене катахарын туттаралар уанна абсолютно кыйлактар жен үс кыйлагы тахарыбыт уанна кенелерге грамота уанна медал туттарабыт сөп уанна эти кыспынан анеталын туака сүрбөтчө муксиригер жыыппыт уну анета презентация оңорон бу омуксидерин тухунан эме оголорго кепси уну оголор сүрдээкин тирехирген истелер уанна ыйтып огону биэреллер уну уанна учуталлары кытта эти истиң багайы көрсүхүүлери ыытабыт онтон кээхетин же бука бары бу теринен таксыбычуннар концертдээк болобут белемнени бого болобут уанна концертыбыт ону кытта боргонтон эме бихиги бир дойдулактар бүт эме туспа команда теринен тиелер бихиги куаратта туспа команда болобут уну өнөрдө туспа команда негене үс команданан барыта күрөктеи концерт бүт эме толок бүтөн бербет онору наха сөйүн терехине кенсердеэк болобут онна бүтэхегер корунан түмүктүүбүт ким
Анатолий Бурнашов бидайдулах путу салдан дене тере табат бат. Ага. Ачу интере. Ага. Жану буковар туран арамет, олох... Рыгайретын курдук. Ага. Бары ылды бут, уана бечарбек колу бара охуқайынан түміктіні. Сатсыныгар, жа кыхына тары бара ханнигар, жа буковары туқы көсе бит, көл бітугер. Уана онна Тоқты үлге тәрәхінігер, частушқа ұрғатығар күректі әбіт бары қамандына неме. Салғы. Онна салғы жа баянайы батыған ден. Олақатын тәрәхінді. Баянайы батыған ден сүрді күректі хи ұлаққан. Бұ күректі хи ұтылы бұтар артта. Кені тоқ маны жа тұңу қарыстың сүйірі эстафетата. Ойбаналлары беребіне суыруыта. Әңдеві күддің қанаттардығы та. Остолбаға ұттан сәбілі әбір ескен ұлы, бір әбінеге ұтырты тұран қалбас қарата дейін ойнағын. Иті барыта сүрдәң интерехіне әйдік, оны жону бір сылғы түмәр дейін ұлы, жону барытын түмәр дейін ұлы. Онтон жа... Әдердейін әменнен барықыттар болды. Бір ұлаққан тәрәхіметінен сайын, жа бұқа бары бәсі егер ұғаққа түмсәбет. Әте маған Николай Николаевич кәпсен ағарбытын көрді. Бұл үз қатынға тиеммет, онны түмсәмет бір аханықты бұд. Онны жа ұғаққа үтәхілі қаты Черноградскай Константин Семенович, мүхәне Ушнецкай Алексей Семенович, онна атында тәрәхіннер бітігер бұ Иван Иванович Борисов, Ермей Данилович Афанасьев, Валентина Алексеевна Ушнецкая, онна Геннадий Алексеевич Протопопов, қытталар, оны бұқабары түхілгелен олырым бұд, бұ аймақтарынан бұқабары ағы бұд, дойды бұд жоны кәленер консер көрдірілдер, оны үгес бол бұд күректіхелер бітін өте бұд, қолы бұра ұхын сұғы, сақын акционарны таңаға, қапсағай, мастардығыта, оны... Сүйірілер, тұтуу барытын өте бұдаға. Оны оғылыр, маңды күрі хастағы оғылыр. Тұғыр туыра қалыр баққа де. Күрі хастағы оғылыр, тұны қазаға ғағаттыйе барыларын ады бәлетей хаты бұд. Онын бұ үтчапытығарынан ұтыр тәрәхімет өсі дәкенге діріңе дейін. Наха чуге Яна Даниловна, че истинг сэрге хине яха улахан мақтал болдын. Эр жоннор бутыгар, хатык маны ғалжиттар бутыгар. Бүгін бігеге студия бұта келен ғалжитта бұқытыгар, бұқа барығытыгар мақтана бұд. Бұ күрдік, әдер дуғалақ, ғылы, туая, жону үйерді көтті әжер ғытыгар бағара бұд. Білген аспыт кем ақтылқаны. Бері бет бөті өтігер, Петр Максимов тілігар, онны мелодия тігар, өнер серін таптыбын денірені, Саха Республикатын культуратын тойгуна, Иван Лукачевск тілір өтігар істеғін, анығыз кефирға көрсе қадері әтәңері болын. Қара бәтіні бігар
Сирин тап тибин